désespoir. Lorsque du Créateur la parole féconde, dans une heure fatale eut enfanté le monde, les germes du chaos, son œuvre imparfaite, il détourna sa face, et, d'un pied dédaigneux le lançant dans l'espace, rentra dans son repos. Va, dit-il, je te livre à ta propre misère. Trop indigne à mes yeux d'amour ou de colère, tu n'es rien devant moi. Roule au gré du hasard dans les déserts du vide, qu'à jamais loin de moi le destin soit ton guide, et le malheur ton roi. Il dit, comme un vautour qui plonge sur sa proie, le malheur, à ces mots, pousse, en signe de joie, un long gémissement, et, pressant l'univers dans sa sœur cruelle, embrasse pour jamais de sa rage éternelle l'éternel aliment. Le mal dès lors régna dans son immense empire. Dès lors, tout ce qui pense et tout ce qui respire commença de souffrir. Et la terre, et le ciel, et l'âme, et la matière, tout gémit. Et la voix de la nature entière ne fut qu'un long soupir. Levez donc vos regards vers les célestes plaines. Cherchez Dieu dans son œuvre. Invoquez dans vos peines ce grand consolateur. Malheureux, sa bonté de son œuvre est absente. Vous cherchez votre appui, l'univers vous présente votre persécuteur. De quel nom te nommer, ô fatale puissance, qu'on t'appelle destin, nature, providence, inconcevable loi, qu'on tremble sous ta main, ou bien qu'on la blasphème, soumis aux révoltés, qu'on te craigne ou qu'on t'aime, toujours, c'est toujours toi. Hélas, ainsi que vous, j'invoquais l'espérance. Mon esprit abusé but avec complaisance son filtre empoisonneur. C'est elle qui, poussant nos pas dans les abîmes, de festons et de fleurs couronne les victimes qu'elle livre au malheur. Si du moins au hasard il décimait les hommes, ou si sa main tombait sur tous tant que nous sommes, avec d'égales lois. Mais les siècles ont vu les âmes magnanimes, la beauté, le génie ou les vertus sublimes, victimes de son choix. Tels, quand des dieux de sang voulaient en sacrifice, des troupeaux innocents les sanglantes prémices, dans leur temple cruel, de 100 taureaux choisis ont formé l'hécatombe, et l'agneau sans souillure, ou la blanche colombe, engraissait leurs autels. Créateur tout-puissant, principe de tout être, toi pour qui le possible existe avant de naître, roi de l'immensité, tu pouvais cependant, au gré de ton envie, puiser pour tes enfants le bonheur et la vie dans ton éternité. Sans t'épuiser jamais, sur toute la nature, tu pouvais à long flot répandre sans mesure le bonheur absolu. L'espace, le pouvoir, le temps, rien ne te coûte. Hein? Ma raison frémit, tu le pouvais sans doute. Tu ne l'as pas voulu. Quel crime avons-nous fait pour mériter de naître? L'insensible, néant a-t-il demandé l'être? Ou l'a-t-il accepté? Sommes-nous, au hasard, l'œuvre de tes caprices? Ou plutôt, Dieu cruel, fallait-il nos supplices pour ta félicité? Montez donc vers le ciel, montez, on sent qu'il aime. Soupir, gémissement, larmes, sanglots, blasphème, plaisir, concert divin. Cri du son, voix des morts, plainte inextinguible. Montez, allez frapper les voûtes insensibles du palais des destins. Terre, élève ta voix. Cieux, répondez. Abîme, noir séjour où la mort entasse ses victimes, ne formez qu'un soupir, qu'une plainte éternelle accuse la nature, et que la douleur donne à toute créature une voix pour gémir. Du jour où la nature, au néant arraché, s'échappa de tes mains comme une œuvre ébauchée, qu'as-tu vu cependant? Au désordre du mal, la matière est servie, toute chair gémissant, hélas, et toute vie, jalouse du néant.
Des éléments rivaux les luttes intestines. Le temps qui flétrit tout, assis sur les ruines, quand à serre ses mains, attendant sur le seuil des œuvres éphémères, et la mort étouffant dès le sein de leur mère les germes des humains. La vertu succombant sous l'audace impunie, l'imposture en honneur, la vérité bannie, l'errante liberté, aux dieux vivants du monde offerte en sacrifice, et la force partout, fondant de l'injustice, le règne illimité. La valeur sans les dieux décidant des batailles, un Caton livrant encore, déchirant ses entrailles, sur la foi de Platon. Un Brutus qui, mourant pour la vertu qu'il aime, doute au dernier moment de cette vertu même, et dit « Tu n'es qu'un nom ». La fortune toujours du parti des grands crimes, les forfaits couronnés devenus légitimes, la gloire au prix du sang, les enfants héritant l'iniquité des pères, et le siècle qui meurt racontant ses misères au siècle renaissant. Et quoi? Tant de tourments, de forfaits, de supplices, n'ont-ils pas fait fumer d'assez, de sacrifices, tes lugubres autels? Ce soleil fut le témoin des malheurs de la terre, ne ferait-il pas naître un seul jour qui n'éclaire l'angoisse des mortels? Héritier des douleurs, victime de la vie, non, non, n'espérez pas que sa rage assouvie endorme le malheur, jusqu'à ce que la mort, ouvrant son aile immense, engloutisse à jamais dans l'éternel silence l'éternelle douleur.